Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Çok uzun bir ara oldu. Çok yoğun bir dönemden geçiyorum ve üniversitemin son yılı olduğu için maalesef gerçekten hiç zaman bulamadığım, çok büyük projelerle uğraştığım bir dönemdi. Aşırı özledim sizi ve video yapmayı. Bunu kelimelerle bile anlatamam. Zaten şu an yüzümden anlıyorsunuz. Ve size oldukça da güzel bir dizi getirdim. The Trunk. Çok kaotik bir atmosfer de yayınlandı. Kore'de olan gelişmelerden ne kadar haberdarsınız bilmiyorum ama ve dizinin kendisi de çok tepki çeken bir dizi oldu. Ama bunları konuşacağız. Özellikle şimdi gelelim tabii ki biraz dizimizle ilgili bilgilere. Dizimiz 8 bölümden oluşuyor arkadaşlar. Ve oyuncu kadrosu çok güzeldi. Ben çok zevk alarak izledim ve merak da ettiğim bir çiftti aslında. Enerjilerini merak ettiğim bir çiftti. Hemen tabii onlardan bahsedelim, başrol oyuncularımızdan. Gong Yoo burada inanılmaz bir performans sergiliyor ve çok da özlediğim bir isim de. Soyun Jin burada ona eşlik ediyor. İnanılmaz bir bağları ve uyumları vardı dizide bence. Ben ikisinin de oyunculuğunu çok beğendim. Ve gelelim dizimizin konusuna arkadaşlar. Şimdi dizimiz müşterilerini arzuladıkları bir eşle evlendirerek, sembolik bir evlendirmeyle yeni bir hayat kurma aracılığı sağlayan bir şirket düşünün. Evlilik hizmeti veriyor. Siz ne tür bir evlilik istiyorsunuz? İşte resmi mi olsun, duygusal mı olsun, romantik mi olsun, yoksa sadece fiziksel mi olsun gibi gibi size alternatif sunuyor ve siz partnerlerle eşleşiyorsunuz. Karşılıklı onay alınıyor, bir sözleşme imzalanıyor ve formalite bir evlilik yapılıyor. Ve bu evlilikte siz istediğiniz sürece anlaşma yenilenerek süresi uzatılabiliyor. Süreye de siz karar veriyorsunuz. Böyle bir durum düşünelim. Soyun Jin her yıl hemen hemen koca değiştiren, bu şirkette çalışan ve kocası her yıl değişen bir kadın. Ve öteki yandan da Gong Yoon'un canlandırdığı karakter ise önceki evliliğini korumak için onunla sözleşme evliliğe imza atan bir karakter. Bu ikili bir araya gelince çok ironik, çok değişik gelişmeler bir araya geliyor. Çünkü bir taraf bunu artık mesleğe çevirmiş. Evlilikle çok işi olmayan bir kadın bir tarafta. Evliliği hiç umursamıyor. Önemli bir şey olarak bulmuyor ve hatta tiksiniyor evlilikten. Öteki taraftansa eski evliliğini kurtarmak için bir sözleşmeli evlilik yapan bir erkeğimiz var. Yani konusu bu aslında. Oldukça enteresan. Ve ben çok beğendim. Bunu baştan söyleyeyim. Şimdi sizi klibine uğurlayacağım. Ardından yorum kısmında görüşelim. I don't wanna go till everything comes crashing down. You're the one I want when everything comes crashing down. 그냥 왠지 난 너가 돌아올 것 같은데. I don't wanna go till everything comes crashing down. You're the one I want when everything comes crashing down. Could you tell me once again? 널 안아줬던 그날처럼 오늘도 비가 오고 있어. Could you kill me once again? Cause I know I'll be loving you, I'll be loving you, I'm still loving you, baby you know what I do for you.
네가 떠오르면 나는 미쳐 사실 아직 안 믿겨 언제 쓸지도 모르지만 let you know 어떤 멜로디도 그 어떤 스토리도 내겐 내 잔상일 뿐인데 I know it is way too late I know it is way too crazy But if you give me one more chance Could you tell me once again 날 떠나갔던 그날부터 하루도 잊은 적 없어 난 Could you kill me once again Cause I know you know I'll be loving you I'll be loving you What's wrong Baby you know I'd die for you I will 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 die for you Evet arkadaşlar. Ya bu inanılmaz eleştirilen bir dizi oldu. Ben size haberiniz yoksa söyleyeyim. Neden eleştirildi? Bu sözleşmeli evlilik ve dizide olan bazı sahnelerin buna ben sebep olduğunu düşünüyorum. Çünkü dizide beraberlik olan sahneler oldukça fazla. Yani dizimiz çok masum bir dizi değil bu anlamda. Ve insanlar şöyle düşündü. Sözleşmeli evlilik kavramını biraz aile yapısını zedeleyen bir noktadan aldıklarını ve izleyicinin ben bunu bir nevi bunu nasıl şey yapabilirim diye düşünüyorum. Kelime seçimime dikkat etmeye çalışıyorum. Bir escort servisi gibi gördüğünü gördüm ve çok eleştirilmiş bu yönüyle. Yani bu aile yapımızı göstermiyor, bu Kore'yi iyi yansıtmıyor, böyle bir şey değil. İşte oyuncuların oyunculukları iyi değildi, çok donuktu gibi çok yorum gördüm. Ve ben çok şaşırdım. Çünkü ben diziye başladığımda tam olarak bunu bekliyordum. Yani ilerleyişi, bu ikilinin arasındaki o donukluk, aşırı mıç böyle bir sevgi baloncukları etrafta uçuşmaması, o soğuk renkleri aslında tematik olarak da çekim anlamında da zaten bir renk skalasına baktığınızda soğuk renkler kullanılıyor dizide. Çünkü tema o. Çok ağır hikayeler var iki karakterin de arkasında. Bu ağırlıklarıyla beraber bir ilişkiye başlıyorlar. Tabii ki böyle hemen ay olacak pozisyonda değil ikisi de. Ben çok sevdim ve iyi ki de öyle olmadı diye düşündüm. Ve ikisinin de oyunculuğunu ben çok beğendim. Uyumlarını çok beğendim. Dizinin konusu da gayet güzeldi. Tabii bu trunk kısmı, o valizli olan kısım, işte bir stalker'ımız var, bir değişik, manyak diyebileceğimiz bir eski eşimiz var. Çok fazla değişken var. Çok güzel işlenmiş. Belki 8 bölüm değil, ben böyle 12 bölüm falan olsa da izlerdim. Biraz daha belki adamın nasıl öldüğüyle ilgili kısım çok tatmin edici oldum benim için, bilmiyorum. Ya da konunun böyle bitmesini istiyor muydum bilmiyorum. Çünkü çiftimiz diyor ki, daha doğrusu Gong-Yoon'un karakteri bir anlaşma yapıyor So Yoon-jin karakteriyle ve eğer 2 kere karşılaşırlarsa birbirlerine bir şans verecekler. Gerçek bir ilişkiye girecekler diye söylüyorlar. 2 kere bu yaşanıyor ama Gong-Yoon'un haberi yok. Gong-Yoo karakterinin, canlandırdığı karakterin haberi olmuyor falan diye bitti. Ve keşke onları bir böyle çift olarak görseydik. El ele en azından. Hani evlilik falan demiyorum ama ben görmek isterdim. Bunu çok aradı gözlerim. Çünkü çift uyumunu çok beğendim. Bunu söyleyebilirim. Negatif diyebilirsek tabii buna. Onun haricinde bayıldığım bir dizi oldu. Size de bu yüzden getirmek istedim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.